Akıllı NF 520 çift artılı buzdolabını tanıtacağım. Bu buzdolabımızda taze hava teknolojisi bulunmaktadır. Taze hava teknolojisi sayesinde havayı hapsederek daha meyve ve sebzelerimizi daha uzun sürede koruyabiliriz, tüketebiliriz buzdolabımızda. Cam raf özelliğimiz vardır. Camlarımız sağlam, kırılmama özelliğine sahiptir. Ve LED aydınlatma sistemi vardır bu cam raflarımızda. Kapı açık kaldığı zaman LED sayesinde uyarı sistemi vardır. 520 litreye sahiptir. Sessiz çalışır. 49 desibel ses seviyesi vardır. Ve meyve sebzelerimizin bırakabileceğimiz sepetimizde nem kontrol sistemi vardır. Burada nemi hapsederek meyve sebzelerimizi daha uzun süre içerisinde tüketebiliriz. Kahvaltılık bölümümüzde sıfır bölmemiz vardır. Çok yönlü soğutma sistemi olduğu için kokular birbirine karışmaz ve buzluktan çıkardığımız ürünlerimizi bu sıfır bölmemizde çözülmesini sağlayacaktır. Süt ürünlerimizi de bu bölümde kullanabiliriz. 3 yıl garantili bir ürün. Herkese tavsiye ederiz.